Nih R15 gua, R15 V3 dan VVA juga. Udah ganti knalpot pakai merek Sakura. Merek Sakura ini mungkin agak jarang didengar bagi beberapa dari kalian, tapi knalpot Sakura kos dipakai ke Yamaha YZF-R series, suaranya tuh nggak kalah, benar-benar nggak kalah, mungkin bisa lebih bagus jauh dari beberapa knalpot lain. Nah, Sakuranya ini juga merupakan aksesoris resmi dari Yamaha itu sendiri. Nah, pengen tahu gak guys, gimana bedanya R15 gue pakai knalpot Sakura sama pakai knalpot standarnya? Ini dia. Kalau habis didengar-dengar sih emang mantep banget sih suaranya. Ini gahar. Kalau dibandingin sama Jupiter gue yang pakai ProLiner sih enggak gitu jauh beda, tapi emang beda. Suaranya ini mantep pas di putaran atas, sementara ProLiner tuh lebih mantep di putaran bawah. Dan juga untuk beberapa dari kalian mungkin bisa bilang kalau knalpot ProLiner di Jupiter gue itu kesannya rada bacot meskipun suaranya bagus dibandingin beberapa knalpot lain. Tapi sih pas tadi gue geber-geber itu ingat aja, gue juga tahu diri ini tempatnya tuh rame sama ya menduk lah ya. Juga jadi gue ngegasnya tuh nggak nyampe full 10.000 nggak. Dan juga ini motor gue kilometernya belum nyampe 1.600, jadi masih periode break in. Nah, di periode break in itu kalian nggak boleh memaksa mesin motor kalian untuk bekerja keras. Kalian harus nyetir pelan istilahnya pada periode break itu agar mesin kalian tuh awet gitu. Nah, itu aja, sekian dari gua. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi kalian. Oh ya, bagi yang kalian tanya berapa sih harga knalpot ini? Knalpot ini nih harganya berapa? Sekitar 2,5 juta. Ini knalpotnya doang, belum pasang. Dan juga nih gue juga ganti ECU atau Electronic Controller Unit pakai merek BRT Bintang Racing Team Juken 5. Harganya itu buat ECU-nya doang ya, belum termasuk pasang dan di setting itu sekitar 950.000 untuk R15. Mungkin buat motor 150 cc yang lainnya kayak GSX atau CB mungkin sekitaran gitu juga harganya, nggak beda jauh. Kalau menurut gue sih knalpotnya suaranya buat gue bener-bener bikin telinga gue anget, sumpah. Gue demen, apalagi kalau lewat terowongan. Buset, gue pengen geber sampai full RPM-nya, sumpah. Gue suka banget sama nih knalpot. Nah, sekian dari gue, itu aja. Semoga kalian menikmati videonya. Bye-bye.